Selâm aleyküm, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Prime programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bir saat bu studiyada biz aftanıñ neticeleri aqqında laf etecekmiz ve hususan bu afta işğal etilgen yarımadada yüz bergen soñki aktual adiselerni muzakere etmege planlaştıramız ve sizlerge de bu adiselerden sizlerni haberdar etmege isteymiz. Çünki bu afta içerisinde aqiqaten de işğal etilgen Qırımda repressiyalardan, basqılardan başlap Ukraina Silâlı Quvetleriniñ Qırımnıñ farqlı köşelerine kerçekleştirgen ücümlerine qadar farqlı-farqlı adiseler yüz berdi. Sizler de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız daima YouTube kanalımızğa abone oluñız çağıruvında buluna ve boften yerge bu yapılmay, ne qadar çoq insan bizim saifemizge abone olsa, layk qoysa ve bildirimlerni açsa, o qadar çoq digerleri de bizgim yapqan haberlerimizni, bizim yapqan em Zaman informatsion programmalarımıznı, em de Prime programmalarımıznı köre bilecek ve böylece biz Qırım ve Ukraina ana qıtası arasında böyle bir köpür vazifesini kerçekleştire bilecekmiz. Çünki bugünde-bugün müim olğan, esas bizim içün müim olğan adımlardan biri, bu Qırımnıñ sesini em Ukraina ana qıtasına, em de dünyağa eşittirmek, em de Qırımğa şunı demek ki, Qırımnı iç kimse unutmadı, Qırım içün er kes savaşa, er kes mucadele ete, Qırım içün er kes cenkleşe ve er ceetten, yani er cebede, em siyasiy cebede, em diplomatik cebede, em arbiy cebede, em informatsion cebede Qırım daima bizim tillerimizde ve daima bu mesele köterile, seslendirile ki, ümüt etemiz ki, elbette ki, bu barış sammitinde Qırımnıñ de işğalden qurtarıluvı meselesi ilk sıralarda ve kün terkibinde olacaq, dep ümüt etemiz, çünki bu, umumen alğanda, Ukrainanıñ territorial bütünliginiñ ğayrıdan tiklenilmesiniñ esas parçası. Malüm olğanı üzre, Rusiyeniñ Ukrainağa binaen bütün tecavuzı, bütün bu agressiyası Qırımdan başlandı ve muaqqaq Qırımda bitmeli, çünki eger de Qırım işğalden qurtarılmasa ve Qırım Ukraina erkânına qaytmasa, bu cenk bitmez añlamına kele. Yani bu cenkniñ bitmesiniñ esas şartı, elbette ki, bu Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı ve Ukraina territorial bütünliginiñ ğayrıdan tiklenilüvi. Soñra, artıq bir çoq ekspertlerniñ degenine köre, bu ğalebe sadece Ukrainanıñ bütün topraqlarınıñ ğayrıdan tiklenilüvi ile sıñırlanmaycaq, çünki er daim Ukraina yanında, demek bu deli bir qomşu, yani Rusiye bulunacaq ve er angi bir vaqıt kene Ukrainağa ücüm etme ve saldırma tehdidi mevcut, ne yazıq ki. Yani böyle bir realitede bizler yaşaymız ve bunıñ olmaması içün Rusiyeniñ içerisinde de bir çoq deñişmeler olmalı ve belki de Rusiye bu yapılğan bütün cinayetleri içün tazminatlar tölemeli. Yani reparatsiyalar tölemeli ve belki de denuklearizatsiyağa qadar ketmeli dep aytalar. Yani artıq bu cenkniñ yekünlengeninden ve Ukraina ğalebenen çıqqanından soñra iç bir şekilde Rusiye ne Ukrainağa, ne de er angi bir qomşu devletine saldırmasın, ücüm etmesin ve böyle bir tehdit meydanğa ketirmemesi içün Bazıları bu demilitarizatsiya, denuklearizatsiya kelimelerini ve ifadelerini qullanalar, bilmeymiz, yani bunıñ imkânı ne qadar mümkün yapmağa, amma büyük deñişmeler olması kerek olğanı şart, eger ki dünya bu telükesizlik mimarisini qorumağa ve qorçalamağa istese, eger ki üçünci dünya cenkiniñ, demek, yüz bermesini istemese ve toqtatmağa niyetlense, bular Şübesiz yapılmalı, çünki em Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskıynıñ de keçenleri, demek, Türkistan coğrafiyasınıñ esas medialarına bergen intervyüsında dedi ki, Rusiyeniñ nevbetteki böyle ataka kerçekleştire bilecek ülkeleri ve bölgeleri, bu em Kazahstan ola bile, em de diger devletler Rusiyeniñ silâhlarınıñ namlunıñ ucunda olma ihtimalı çoq yüksek ve biz aqiqaten de bunı köremiz. Amma, elbette ki, başta Ukrainadan Rusiye başlağanını köremiz, çünki Sovetler Birliginiñ ğayrıdan tiklenilmesi Ukraina olmadan imkânsız, bunı er kes añlay. Bunı atta Gorbaçöv 1990-cı yıllarda Sovetler Birligi dağılğanı vaqıt Gorbaçöv bile bunı añlağan ve özüniñ, demek, ittifaqdaşları, o vaqıt Corc Buş ve Almaniya Dışişleri baqanı, Tışları baqanı Gelmut. Köl ğaliba edi, yani olarnı mında Kiyevge yollay ediler ve olar Ukrainanı bağımsızlıq ilân etmemeleri içün, malüm olğanı üzre, böyle bir beyannamelerde bulunğan ediler. Yani bunı da doqsanıncı yılları da Gorbaçöv yahşı añlay edi ve şimdi de aynı şekilde Rusiye Ukrainanı elinde tutmağa istey, amma artıq oq, degenleri kibi, yaydan çıqtı ve Ukraina özüniñ bağımsızlığı yolunda ğayet ileriledi. Şimdi müim olğan şey, bütün topraqlarnıñ işğalden qurtarıluvı ve bunıñ içün de Ukraina Silâlı Quvetleri ğayet aktiv faaliyetler alıp baralar. Biz daima Qırım aqqında laf etemiz. Misal olaraq, bu afta, sayğılı arqadaşlar, işğal etilgen Qırımda saba saat dörtte farqlı yöñelişlerde, farqlı künlerde insanlar patlama sesleri ile uyandı. Misal olaraq, keçenleri Ukraina istihbarat hızmetiniñ Grup 13 birligine ait olğan Magura V beş deñiz dronları ve beş deñiz dronları Rusiyeniñ bu Pan gölünde bir buksirini yoq etti ve bütün qorçalav qamaçavlarına baqmadan bu bizim deñiz dronlarımız ğayet muvafaqiyetli bir şekilde bu qamaçavlardan, yani bu qoralardan keçip Rusiyeniñ Qara deñiz flotunıñ farqlı-farqlı qayıqlarına ve buksirlerine ciddiy zarar berdi. Bu gece ise Rusiyeniñ eki radioelektron radiolokatsion sistemleri yoq etilgenini aytalar. Yani baqacaqmız, bu patlamalar da şiddetleşecekmi, daa da ciddiymi saldırılar ve patlamalar olacaq, amma yani bunıñ istiqrarını artıq köremiz, yani sistematik bir şekilde yapılğanı körüne. Aynı zamanda Keriç civarlarında da ruslar işte bu radiolokatsion sistemlerini yoq etkeni bizge ne ayta? Bu şunı dey ki, Ukrainanıñ artıq uzun menzilli silâhları bar ve Qırımnıñ er angi bir köşesine irişe bile. Bu ve diger meselelerni biz adet üzre Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnen laf etecekmiz. Biz er afta onen aftanıñ neticeleri ile alâqalı böyle bir yayın yapamız ve o bizle canlı bağda, onı selâmlamaqtan memnüniyet duyamız. Selâm aleyküm, Refat ağa, hayırlı aqşamlar. Hayırlı aqşamlar epimize. Refat ağa, nasıl sizge körüne, mına biz qaçıncı afta endi siznen yayınğa çıqamız, böyle adet yayın, adet şekilde yayınlar yapamız ve er afta, er böyle yayınımız bizim Ukraina Silâlı Quvetleriniñ nevbetteki ücümleri ile başlay ve bu defa da istisna olmadı. Yani siziñ fikiriñizce bu sistematik bir siyasetke ve sistematik böyle bir saldırılarğa dayanğan ve belki de bir de bir neticeni elde etmegen istegen bir operatsiyalarmı? Nasıl sizge körüne, belki de bu, bilmeyim, böyle sistematik şekilde ruslarnı zayıflatıp, soñra tamamen izolâtsiya etmeknenmi bağlı? Şimdi Ukraina silâhlı güçleri tarafından Qırımğa bu qadar diqqat olğanın bir-eki sebepleri bar. Birinciden, kerçekten de şimdi ruslar taraftan Qırımnı qorçalağan bu çeşit askeri bölgeleri zayıfleştirmek içün olarğa çeşit türlü böyle uruş yapıla. Birinciden bu ava taraftan qorçalaması, protivovozdušnıye silı, işte rusların oradaki bütün bu Qırımnı qorçalamaq içün yerleştirilgen zenit sistemaları urulmağa işte Ukraina taraftan biraz diqqatına alına. Ekinci sebep, şimdi soñki bu aftalarda esas Ukrainaya yapqan bütün bu ataklar çoqusı Qırımdan kele. Mana misal içün tünevin gece Ukrainaya qarşı 53 bu pilotsız uçaqlar qullanıldı. Şahed diyen bu İrandan İran taraftan kelgen bu aletler. 53 Şahedten 48 denesi havada uruldı. Ama bular hepsi Qırımdan keldiler. Orada Çauda diyen poligon var ve Balaklavanıñ yanında da bir poligon var ve Qırımdan bu ataklar kele ve anlaşıldı. Şimdi rusların bu fırsatlarını azlaştırmaq içün, zayıfleştirmek içün işte bu da bir sebep. Ama nasıl sebepleri göz ögümüzde alsaq, Hepisi onı köstere ki, bu yaz içinde Qırım yarımada ve Qırım yarımadanıñ etrafındaki deñiz, Qara deñiz, işte bu cenkiñ böyle qızğın bir qısımı kibi olacaq kibi körüne. Amma bunı, elbette, bizden de yahşı Ukraina askerleriniñ ştabları bilir. Amma Qırım endi böyle boş bıraqılmacağı körüne ve bu yazda oradaki yaşayan bütün semetdeşlerimiz buña biraz diqqat oluşları kerek ve azır oluşları kerek. Çünki bilesiz, sanki dersiñ öyle körüne ki, biz bilemiz, şarqiy taraflarda, misal olaraq, çoq şiddetli çatışmalar devam ete, Rusiye anda saldırı yapa, taarruzğa keçti ve farqlı yerlerni işğal etmege tırışa ve anda aqiqaten de çoq ciddiy ve çoq şiddetli çatışmalar devam ete. Amma eger başqa böyle areketlerni alacaq olsaq, yani uzun menzilli silâhlarnen yapılğan, demek, bu saldırılarnı baqacaq olsaq, sanki dersiñ Ukraina Silâlı Quvetleriniñ esas fokusı şimdi aynen Qırımğa yöñeldi. Aynen Qırımğa bularnıñ yapılması, demek ki, Ukraina Silâlı Quvetleriniñ ve Mudafaa Nazirliginiñ stratejisi sırasında Qırımnı işğalden yaqın vaqıtta qurtarmaq kibi körüne mana. Şimdi böyle prognoz etmesi içün mende o qadar bilgiler yoqtır, bu yaqın zamanda Qırım qurtarılacağı kibi, amma yaqın zamanda endi Qırımnı böyle biraz boş bıraqmacaqlarını, bunı söylemeye böyle olur deyim, çünki kerçekten de siz söylediğiniz kibi şimdi Ukraina ordusına soñki bu zaman kelgen zemaneviy silâhlar Qırımdaki rusların askerligine ve Qara deñizin gemilerine ve diger oların oradaki çalıştırğan yerlerine urmasına Ukraina ordunıñ yeni fırsatları peyda oldı ve elbette olar bunı qullanacaqlar. Onıñ içün Qaradeñiz, Rusiyeniñ Qaradeñiz flotu birinci sırada ve aynı zamanda bu yarımadada ruslar tarafından oraya gerçekleştirilgen çeşit türlü bu raket sistemaları Ukraina askerlerin diqqatında. Öyle, bunı aqiqaten de biz köremiz. Aynı zamanda, bilesiz, böyle bir raatsızlatqan bir sual bar bizni. Onı da men yayınlarımda imkân olğance seslendirmege ve cevaplarnı qıdıram. Misal olaraq, bazı siyasiy ve askeriy, daa çoq askeriy analitikler dey ki, Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı atta Donbassnıñ işğalden qurtarıluvından daa da qolay ve daa evel yapıla bile. Bunıñ içün böyle uzun menzilli silâhlarnen Rusiyeniñ arbiy noqtalarına saldırılar kerçekleştirip, soñra Keriç köpürini, demek, tamamen Rusiyeden bu bağnı yoq etip, Qırım izolâtsiya içerisinde bulunğanı vaqıt Ukraina Silâlı quvetleri bu uzun menzilli silâhlarnen saldırılarnı devam etecek, soñra rus askerlerine böyle piyade operatsiyası yapılması da mümkün, olar ya teslim olmaq mecburiyetinde qalacaqlar, ya da bilmeyim artıq deñiz yolunenmi qaçmaq mecburiyetinde qalacaqlar. Amma er alda Qırım izolâtsiya içerisinde bulunması Qırım yarımadası içün aqiqaten de çoq zor. Ve anda, misal olaraq, sadece rus askerleri degil de, bu ekseriyetnen anda halqımız ve Ukraina vatandaşları yaşamaqta. Mına sizni, meselâ, bu mesele etrafında fikirleriñiz barmı? Meselâ, halqqa böyle bir izolâtsiya çerçevesinde, uzun menzilli silâhlar saldırı çerçevesinde zor olmazmı? Yani halq böyle zarar körmezmi, sizce? Allah qurtarsın, çünki böyle cenk keskinleştiği zaman, elbette, insanlarğa çoq zarar olabilir ve bunı hiç birisi istemez. Birinciden, bunı bizler istemek ve Ukraina devleti de bunı istemez. Amma rusların askerlerine çoq bağlı olacaq. Eger olar işte alğan emirlerine köre soñunacek orada tirenecek olsalar, Qırımnı qorçalayıq deyip, o zaman añlaşıldı ki, Ukraina askerler tarafından da kerekli böyle adımlar yapılacaq, davranacaqlar. İşte, şimdi bunıñ etrafında böyle çoq uzatması. Maña köre, keregi de yoq, qolay da degil. O sebepten daa bir kere de eveldeki söylediklerimizni daa bir kere de seslendire bilirim. Arqadaşlarımız, oradaki yaşayan bütün soydaşlarımız buña diqqat olsunlar ve orada rusların propagandasına hiç bir şey öyle baqmasınlar. Şimdi rusların propagandasına bazı olarğa hızmet etken qırımtatarlar da bir-eki qoşuldılar. Oradan qıçırıp bizleri qabayatlamağa tırışalar. Dersiñ ki, biz oraya şimdi cenk, böyle ateş şekilinde cenk kelgenine sebepçi oluyıq. Mana biz oradaki milleti ateşke böyle düşmesine yollar açmağa davranıyıq emiş. Elbette, bu hepsi yalanlar ve gerçek onda ki, şimdi ruslar orasını işgal etti ve qarar alınsa Qırımnı azat etilmesine, o vaqıt işte rusların davrandıqlarına çoq şey bağlı. Maña köre, maña köre degil de, bildigimiz kibi, Ukraina askeriy küçler birinciden rusların askerleri olğan yerlerge atak yapacaqlar. İşte o sebepten oradan biraz uzaqlaşmaya kerek olacaq. Amma çoq diger faktorlar var. O sebepten deyim ki, şimdi bunı qonuşması biraz qolay degil, boşça kibi de körüne, çünki halqara faktorlar nasıl olacaq, Rusiyeniñ iç işleri nasıl gidecek, ya da daa başqa bir zorluqlar ya da qolaylıqlar da çıqa bilir. Amma bugündeki durum onı köstere ki, ruslar dünyanı biraz şantaj etmesini devam eteler. Ve şimdi bilesiñiz, olarıñ bir sürü gemileri şimdi Kuba tarafına yol aldılar. Ve şimdi dersiñ ki, bu 1961 senesi bu Karib krizi degen işte olaylara kibi, şimdi o zaman Sovet Birligi Kubaya bu nukleer silâhlarını taşımıştı. Şimdi ise Rusiye oraya gemilerini yolladı. Bir taraftan deyler ki, o gemilerde nukleer silâh yoq, amma kim bile, işte amerikanlar biraz raatsız olalar şimdi bu rusların yapqanlarına. Mana 2 haftadan 2 hafta içinde bu Jenevra toplantısı olacaq. Oña da çoq büyük diqqatlar var. İşte bu yaz biraz böyle, nasıl size deyim, çoq böyle gizli gidecek, çoq çabuk böyle dinamik olacaq. Oña diqqat olayıq. Ebet, em de silâhlar artıq yavaş-yavaş kele ve qullanılıma keçecek. Amma ruslar içün vaziyet ne qadar ağır olsa, bizler içün de vaziyet qolay degil. Misal olaraq, Ukrainanıñ energetika altyapısına, yani infrastrukturasına Rusiyeniñ saldırıları devam ete. Bilmeyim, sizde ışıqlarnı keselermi, yoqmı? Bizde, misal olaraq, 6, 7, 8 saat ışıq yoqtır. Biz Kiyevde, evlerde ve bir çoq insanlarda, menim fikrimce, sizde de aynı vaziyet. Yani nasıl tüşünesiñiz? Adamlar anla, ana, anlam, o, Qırımdaki yaşayan soydaşlarımız anlaması içün men böyle anlatayım. Men yaşayan yerde tünevin aqşam saat 6-da kesildi ve gece saat 1'e yaqın keldi svet. O sebepten bir saat çalışmaya yetiştirdim, yetiştirmedim. Saat 2'lerden sonra gece gene de kesildi ve sabah saat 7'lerde verildi. İşe gittiğim vaqıt da var edi svet. Men şimdi Qırımtatar Milliy Meclisiniñ ofisindeyim. Burada da kesile, bu Kiyev'in merkezinde. Ama Allah'a şükür, burada biz ebet bir çalışmaq içün arkadaşlarımız çünki devamlı burada gece gündüz çalışalar ve burada generatorlarımız da var. Eger elektrik kesildiği vaqıt hemen generatorları çalıştırıyor ve o sebepten burada er vaqıt elektrik ola ofisimizde. Ya men misal olaraq bu insanlarğa, aqiqaten de insanlarğa böyle zorbalıqtır bu. Zor vaziyetke qoyalar insanlarnı, e, çünki, yani, ışıqsız, men Qırımnı hatırlayım, mına, 2005, 2004 seneleri biz daa bala ekende ne qadar sıq ışıqlarnı qapata ediler. Mına, şimdi aynı vaziyet bugünde-bugün Kiyevde, yani paytahtta. Siziñ fikiriñizce, Rusiyeniñ Yani stratejisi nedir, nedir? Yani insanlar, yoq, biz ızıqşız yaşap olamaymız, lütfen Rusiyenen añlaşsın deyceklermi? Yani bu mümkün degil ki. Ya da bu sadece işte mıtlaqa zor vaziyetke qoyayıq da, napsalar yapsınlarmı? Şimdi Rusiyeniñ bütün bu yapqanınıñ işte strategiya, taktikası, taktikası buradaki milleti, toplumu ezip, işte qırmaq. Çünki añlaşıldı ki, Zelenskiy Ukraina Cumhurbaşqanı olaraq, aslı Ukraina siyasetçileri, bizler burada bütün bu toplumnen beraber çalışqan kişiler rusların şimdi bütün bu isteklerine ya da istediklerine biz qatılmaycaq ve bu Rusiye başlağan cenk Ukraina kendi topraqlarını azat etilmeyecek devam etecegini Ukraina siyasetçileri bu seçimdeler ve bu qarardalar ve bunıñ soñuna dek devam etecekler. Bu añlaşıldı. Ve endi bunı körip, Rusiye toplumını yıqtırmaq istey. Çünki böyle zorlaştırıp, ağır durumlarğa insanları böyle tüşürip, işte insanlar tarafından devletke, devlet organlarına, cumhurbaşqanğa, parlamentoğa basqılar olsun deyip, er kün Ukrainanı daa çoq zorluqqa bıraqacaq böyle adımlar yapa ve birinciden işte elektrikni er bir yerde kesmege, kestirmege, çünki bu stasyonlarnı, elektrik çıqarğan bütün bu stasyonları ura ve o qadar zararlıq yaptı ki, ekspertler söylediğine köre, misal içün şimdi para ayırılsa böyle buları tamir etilmesi bir qaç sene kerek olacaq bu eskideki bütün bu elektrik becergen stasyonları yeniden qurmağa. Çoq büyük zararlar var ve bu zararlar 100 milliard dollarlara kele endi da ve añlaşıldı, bu qadara kelgen soñra Rusiye endi kendisi böyle bir qarşılıq, böyle bir qarşılıq almayınca Rusiye endi toqtamaycaq ve bu cenkniñ keskinligini şimdi köstere. Añlaşıldı ki, er bir taraf şimdi devam etecek. Rusiye soñunacek Ukrainanı yıqtırmaq içün, ukrainler de ise soñunacek tirenip Rusiyeni bu cinayet yollarında toqtatmaq içün, çünki böyle yaşayış olmaz. Amma bunı söylemesi biraz qolay. İnsanlar zorluq körgenlerde biraz çeşit türlü fikirlere de keleler, amma inşallah bu zorluqlardan bu millet bu zorluqları da becerir. Yani siziñ fikriñizce, Putin soñuna qadar ketecek ve artıq keri adım atma ihtimalı yoqtır. Yani bu halqara uquq meydanına artıq iç bir vaqıt qaytıp olamaz ve onı qabul etmezler. Şimdi bunı böyle bir añlatayım. Misal içün bir meydana bir qocaman bir bandit, dev kibi bir bandit çıqtı ve yüzlernen kişileri öldürdi. Ve şimdi onı o meydanın her bir köşesinden yalvarsalar, yapma, yapma, toqta endi, o toqtamaycaq. Çünki añlay ki, ne qadar zararlar ketirdi ve bütün sıñırlarnı atlayıp keçti. Putin işte böyle bir bandit kibi, bu Rusiyeni böyle bir bandit kibi köreyik da, ve bütün o qadar zararlar etrafqa yaptılar ki, toqtasalar olar kendilerine başlarına kelecegini añlaylar o qadarlıq da ve toqtamaya endi olmaycaqlar. Aynı zamanda işte bu banditke qalğan kişiler de añlaylar ki, yalvarsalar da böyle, diz çökseler de böyle, kene de bandit olarnı öldürecek. O banditin başqa yapacağı yoq. O sebepten işte sağ qalğanları tirenmege mecburlar ve bu banditta işte qazanmaq içün soñunacek ketmege tırışacaq. Ve o sebepten şimdi maqsat bütün dünyanıñ becerdigimiz qadar küçlerini toplayıp, bu banditni öldürmek. Çünki kendimizi qurtarmaq demek, banditni öldürmek. Ve Rusiye bu cenkte çökmeyecek, bu cenkin soñu olmaycaq kibi maña öyle körüne. Ve bunnen insanlar razı olmasalar da böyle, bunı diqqatqa alsınlar. Çünki men bazı künleri Qırımda ruslarğa hızmet etken kişilerin yazılarını ya da söylediklerini böyle diqqat etem da, işte deyler ki, mana eger Ukraina şimdi Rusiyenen barışlansa edi, ya da bilmeyim Kiyevdeki şimdi Kiyev Ukrainanı rehber eten kişiler çekilseler de başqaları kelse, dersin ki, muabbetlik olacaq, Rusiye Ukrainanı yeniden gene de işte dost kibi yaşayacaqlar. Yoq, bu zaman gitti endi. Aslı. Ve digerleri deyler ki, Qırımdaki olğanlarnı köstereler de, mana işte, baqıñız Qırımda mektepler qurula, bala bağçahaneleri qurula, büyük caminiñ soñuna kelmişler eken, daa bir şeyler, daa bir şeyler. Amma neticede bu bütün yapqanları milletimizi orada soñunacek yoq etmege davrandıqlarını bu, bu rus tarafdarları bunı ya da körmeyler, ya da körgeninden kendileri şok alıp bunı söylemege qorqalar. Misal içün bugünleri Yaltada bu "Живое русское слово" degen rusların böyle bir er sene ötkergen kibi forumları keçe. Ve men diqqatnen olar onda çıqışlarını gözleyim ve düşünem oların etrafında. Öyle şeyler söyleyler orada, ana bu ruslarğa hızmet etken çeşit türlü orada işte aramızda olğan bazı kişiler bularnı diñleseler ediler, rusların bütün niyetleri ne olğanını çoq yahşı añlar ediler. Rusların niyeti işte Qırımnı, şimdi olar oradaki çıqışlarda dersin ki, Qırım işte bu Rusiyeniñ göbeginden de daa bir önemli bir yer kibi köstereler de, işte Qırım olmasa Rusiye olmaycaq kibi köstereler ve bütün ana bu eveldeki seslendirilgen yalanlarğa daa yeni soylarını uyduralar. İşte Keriç boğazı, işte Rus boğazı emiş, orada Keriç Korçev şeeri varmış, bir vaqıt bilmeyim orada Rusiye devleti var eken, aslı oraya da bilmeyim rusların ayaqları hem birinci basmış eken bu yarımadağa ve bularnı hepsini yapqanların işte Qırımnı Rusiyeniñ arqasında daa ziyade eklemek içün, bağlamaq içün işte böyle tırışalar. Bu hepsi bir-birine bağlı. Bir taraftan ruslar silahnen, ateşnen Ukrainayı yıqtırıp, bu topraqları kendisine çekip almağa tırışa. Ekinci taraftan da eger bunı becermese, amma Qırımnı hiç bir vaqıt vermemege buña tırışa da ve bu sebepten silahnen silahlarnı qullandığı vaqıt şu arada da çeşit türlü oraya tarihçileri da bilmeyim digerlerini ketirip bu ideyalarnı orada seslendirip Qırımnı daa çoq işte Rusiye toprağı olaraq böyle köstermege tırışalar. Mına keçenleri bir Qırımtatar milliy areket iştirakçisi ve faali ile laf etken edim. Adını aytmağa istemeyim mında telükesizlik sebepleri ile bilesiñiz. Ve onen laf etem, işte nasıl ayat, memat, yani Qırımda vaziyet ve ilâhre ve dey ki, Gülsum dey, keçenleri böyle bir arbiy ruslarnıñ bu bazası yanından keçken edim. Bu povestka dağıtqan ve demek bu celpname bazası yanında, anda işte insanlar sırada tura seferberlik çerçivesinde kimge povestka keldi ve ilâhre. Ve dey, özlerimiñ anda tanışlarımnı kördim, qırımtatar qorantası, demek anası, anası oğlunen beraber tura, oğlusına demek böyle bir povestka kelgen ve olar povestkanı alıp bu yerge ketip, işte sırada nevbette turalar. Dey, işte men olarğa keldim, yaqınlaştım, bağırdım. Hücum attı üstlerine, dey, ne içün siz ne yapasıñız ve ilâhre, ve ilâhre. Qoranta da dey ki, işte, ya biz ne yapayıq, işte, poveska keldi, oğlum bir yerge ketip olamay, ya onı apishanege qapatsalar, men ne yapacam, o sebepten poveskanı alıp biz de keldik, demek, bu celpname merkezine. Ve çoq açuvlandım, işte, bağırdım, nettim, dep ketti, demek, bu qadın. Ve bu adise bizge neni köstere, biz ne qadar çağıruvlar yapsaq da, ne yazıq ki, kene de halqtan bu povestkanı alıp, bu celpname merkezine ketkenler barlar. Ne yazıq ki, yani bu Qırımdan aqiqiy bir adise. Yani bunen siz de böyle mesajlar alasıñızmı? Yani bunı nasıl baqasıñız? İnsanlar qorqudan, yani apishanege tüşmemesi içün bile ketmege mecbur qalalar. Evet, insanlar öyle söyleyler ama burada men böyle bu insanlarğa işte ne yapayıq ya varmasa hapiske tüşecek, men ne yapayım diyen anasına başqaca sorayabilirim. Ya yarın oğluñı öldürseler sen ne yapacañ? Ya da seniñ oğluñ digeriniñ oğlunı öldürse sen ne yapacañ? İşte her bir insanın hayatında öyle zaman kele ki, böyle cevaplara, böyle suallerge cevap kendiñ vereceñ. Ve tek dışarıdan beklemeyceñ. Ana, o söylesin de, bu söylesin de, soñ men baqarım ne yapacağım. Çünki burada bu insanlar qabaatlı degiller. Çünki bütün qabaat Rusiyede ve Rusiyeniñ rehberlerinde. Olar o 2014 senesi bizim toprağımıza bizden soramayıp kelip basıp aldılar. İnsanlarımızı orada öldürdüler, qaçırdılar, hapiske bıraqalar. Şimdi endi sıra geldi, balalarımızı ordularına alalar ve ordularına alıp silah verip oların bütün bu niyetlerini yerine ketirmek içün ukrainlere qarşı, Ukraina devletine qarşı cenkke yollayacaqlar. İşte bu vaqıtta eger bu vaqıt kelgende becermediğimiz sebepten her bir taraflarını ya da bu oğlan vaqıt necek dışarığa çıqmağa çaresinde bulunmadığı sebebinden şimdi qarar alsınlar. 2 sene, 3 sene, 4 sene hapiste de olabilir. Hapiste de olabilir ama elleri temiz kalır. Bir sene öldürmez, kendisi de ölümden kurtarılabilir inşallah. Ama bunu yapmasa bu cenkte sağ kalması ya da lekelenmemesi mümkün değil. Orada cenke varan kişiler Rusiye tarafından şimdi o kadar olar çok atak yapıp aslı insanları acımay değil de böyle mal gibi oge süreler. Her gün Ruslar tarafından 1100, 1200 asker öldürüle. Onların tarafından. Ben şimdi Ukrayinler tarafından söylemeyeyim, Ruslar tarafından çünkü onlar ataka yapalar. Onlar atak yapkan tarafı er vakit ziyade asker coya. Çünkü onlar ayak üstüne çıkıp ateşke karşı işte daha çok daha çok ziyade toprakları zapt etmek için atak yapalar da ve o vakit bütün ateş onlara karşı çıkar. İşte o sebepten böyle ne kadar zor olsa da ben anlayayım. Eğer şimdi kendi balasını Rus ordusuna vergen bir karı ya da bir erkek babası beni şimdi işitse belki de açulanır der ki sen ne söylesin benim balam nasıl türmeye varsın? Ama yarın öbür gün balamızı öldürecekler o vakit yapmadığınızı o vakit çok peşman edebilirsiniz. Onun için karar vaktine alınız. Ya da oradan orduğa çağırılgan balanız vakit necek? Men demeyim Kırım'ı terk edip de çıkıp gitsin başka yerlerge. Vakit necek oradan uzaklaşsın ya da korkmayıp ben Rus ordusuna varmayacağım deyip cezasını alsın ve bu zamanda geçirsin. Bu, böyle çoq yapqanlar bar, bilesiñiz. Zaten eñ başta Kazahistanğa köçken, soñra qaytqan bir çoq erkekler bar ve povestka alıp, soñra artıq olarğa, yani, böyle ilişmegen adiseler de oldı. O sebepten, aqiqaten de, bu sözlerge qulaq asılmalı. Aynı zamanda, Refat ağa, şunı soraycaq edim sizden, çoq müim mesele bizler içün, sizler içün de aynı zamanda, Çünki siziñ meslekdeşiñiz, yani Milliy Meclis azası da aynı zamanda, Bekir ağa Mamutqa binaen ve Qırım gazetasına binaen, bilesiñiz, soñki aftaları çoq ciddiy basqılar yapa rus işğalcileri ve Qırım gazetasınıñ baş muarriri Seyran ağa İbragimovğa qarşı da farqlı-farqlı qabaatlavlar ve davalar sebebinden memuriy işler açıldı ve olarnıñ mahkemeleri şimdi işğal etilgen Qırımnıñ işğalci mahkemelerinde baqılmaqta. Zaten Qırım gazetasına çoq basqılar yapıla edi 2014 senesinden evel. Men yañlışmasam, bu gazeta ruslarnıñ bu media çerçivesine kirmegen tek bir qırımtatar böyle matbuatı ğaliba, menim doğru hatırlağanıma köre. Ve bu sebepten bu basqılar olarğa devam ete. Qabaatlav da nedir? Birleşken Milletlerniñ işte insan aqları ile bağlı, hususan Qırımda insan aqları bozğunlıqları ile bağlı metinini yayınlağanları içün. Yani Milliy Meclis azalarımızğa böyle basqılar devam ete. Bu adiseni taqip etesiñizmi? Yani siziñ fikiriñizce ciddiy cezalar kele bilemi semetdeşlerimizge? Elbette, o basqınlar içün haberlerimiz bar, biz olarnı, olarğa diqqat ediyoruz. Şimdi mahkeme qararlarını bekleycek. Añladığımıza köre, rusların bu uydurğan işte qabaatlarına köre, uydurılğan qabaatlar, qabaatları yoq, amma işte ruslar öyle uyduralar. Kerçekten de Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ Genel sekreteriniñ çıqışuvını gazet saifelerine basması bu nedir? Bu cinayetmi, hatamı? İç bir şey degil, amma ruslar işte böyle uydurdılar ve büyük bir cezalar ola bilir. O vaqıt, elbette, maña köre, cemaatqa, cemaatqa ricada bulunacaq, oradaki cemaat bu eki qardeşimiz Bekir ağa Mamutov ve Seyran İbraimov, olar şimdi cezalandılar. Eger olarğa böyle büyük bir para cezası verilse, o zaman añlaşıldı ki, cemaatımızğa bu yardımğa azır olmaya kerek olacaq, çünki kendileri olar verecek bu büyük para cezasını tölemege becermezler iç. Ve mında bilesiz, men de şunı aytam daima yayınlarımızda, nasıl destek ola bilemiz, yani ne yapa bilemiz, men misal olaraq şunı aytam, Qırım gazetasına abone oluñız. Lütfen Qırım gazetasına, sayğılı arqadaşlar, abone oluñız, Qırım gazetası daa fazla tarqalsın ve menim fikirimce bu işğalci quvetçilerge bizim eñ yahşı cevabımız olacaqtır. Em qanunsız bir şey yoq mında zaten, em de aynı zamanda özümizniñ milliy matbuatımıznı ruslarnıñ media holdingine kirmegen ve kirmege red etken printsipial bir şekilde matbuatımıznı destekley bilemiz. O sebepten lütfen Qırım gazetasına abone oluñız ve Qırım gazetasını ana tilimizniñ inkişaf ettirmesi içün aynı zamanda alıñız ve oquñız. Bu, menim fikirimce, çoq müim. Söylediğiniz, söylediğiniz çoq doğru. Bunı böyle aslı çaynayıp, çaynamayıp, çaynayıp, çaynayıp söylemeseñ de, bu añlaşılacaq bir şekilde, amma mecburmız bunı söylemeye. Söylediğimiz vaqıt digerleri de buña diqqat eteler. Elbette, orada insanlarımız işte her bir sebepten, birinciden, qırımtatar tilini unutmamaq içün, biraz kendilerine saqlamaq ve balalarına, torunlarına aşlamaq içün, yahşı bilmek içün, elbette, birinciden, böyle qırımtatar tilinde ve ruslarğa yaqınlaşmağan neşriyatlarına abone oluşları kerek. Kerçekten de o, balaban o qadar masraflar degil. Amma çette de qalıp da işte mana Qırım gazetasına basqın yaptılar ya da bilmeyim balalar mecmuasına bilmeyim daa bir şeyler oldı. Bu doğru degil. Onıñ içün elbette men de ister edim ki, şimdi bu yayınnı kören bütün soydaşlarımız. Etraflarına baqsınlar, eger Qırım gazetesine abone olmamış olsalar bu vaqtecek, yarın sabadan barıp abone olsunlar. Hiç bir türlü qaplı da degil, amma em kendilerine faydalı, em bu gazetini azırlağan, gazetanıñ etrafında çalışqan kişilerge faydalıdır. Ve diger haberlerge de keçmege isteyim. Soñ olaraq bazı halqara haberlerni muzakere etermiz, amma Qırımdan kelgen soñki haberler sırasında bu Han Sarayğa yapılğan basqılarnıñ devam ettirilmesi, rus propagandacıları Han Sarayda yapılğan bu qazma işleri neticesinde, hususan bu haremniñ yerleşkeni bağçada böyle bir belli olmağan bina tapqanlar. Ve o bina etrafında şimdi daa fazla qazma işmeleri yapacaq eken rus bu sözde arheologlarğa, arheologları, kelgen arheologlar ve anda artıq olar farqlı keramik dekor, farqlı savut ve ilâhre tapqanlar ve poşetlerge artıq yerleştirgenler ve demek bu qazma faaliyetlerini Hansarayda işğalciler malüm olğanı üzre devam ettire. Cenkke ve ilâhre baqmadan, bilemiz, bularnıñ episi qanunsız ve, degenlerine köre, işte, soñ bu giraylarnıñ yürgeni ta pollarğa, yani yerlerge irişene qadar anda qazma işleri devam ettirecek ekenler. Bu yapılğan bütün faaliyetler sebebinden, ve bularnı açıqlağan Edem ağa Dudakovğa da bilesiñiz çoq basqılar ve ilâhre yapıldı ve bu aqta çoq sözler aytıldı, amma bu işğalcilerni toqtatmay, yani olar bizim milliy mirasımıznı qazmağa devam ete. Siziñ fikriñizce, bunıñ telükesi neden ibaret, yani bu bizge angi bir tehditlerni meydanğa ketire, nasıl telükelerni ortağa çıqara? Şimdi burada bunı böyle añlamaya kerek. Eger birisi senden soramayıp, seniñ eviñ qapılarını, pencerelerini parçalayıp da eviñe girmiş olsa, orada soñ ne yapacaq olsa da yapsın, ya da ne, nasıl yahşılıq bile yapacağını saña añlatsa da, duvarlarını beyazlacaqmı, kireçleycekmi, pollarını bilmeyim daa bir şeyler sağlam yapacaqmı, onıñ yapqanları hepisi kendisini orada küçlendirmek, quvetleştirmek ya da kendisiniñ haqlarını orada daa çoq ziyade böyle bir kerçekleştirmek, köstermek içün yapacaq. O sebepten şimdi ruslar orada bütün yapqanları bu bizim tarihiy eserlerimize geldiğimiz vaqıt o qadar az saqlandı bu yüzyıllar içinde, çünki ruslar tarafından hepsi yıqtırılmıştı. Şimdi bu bizim eserlerimize geldikleri vaqıt birinciden remont ya restavratsiya yapacaq deyip, restavratsiya yapacaq deyip, olarnı aynı böyle zaten deñiştireler ve qırımtatarlığı daa çoq ziyade coyulsun deyip onı oña tırışalar ve rekonstruktsiya, restavratsiya yerinde böyle bir işte kolhoz remontı yapqan kibi çalışmalar ötkereler. Bunı mahsus qırımtatar eserini coydurmaq içün, yoq etmek içün orada. Ebet, duvarlar, tepeler qalacaq, amma qırımtatarlıq olğanını coyulacaq. Ekinciden, bütün bu qazı çalışmalar, arheoloji, bütün çeşit türlü böyle adımlar yaptıqları vaqıt, olar ille soñunda kendileriniñ haqları ne qadar teren olğanını bir neticeye kelecekler, ya da eger onı becermeseler, diger başqalarınıñ ne qadar bu Qırım yarımadağa haqları olğanını qırımtatarlara baqtığımız vaqıt, onı köstermege çalışacaqlar. O sebepten birisinden soramayıp da kendileri orada yapqan çalışmalardan ve siz söylediğiniz bu qazı arheoloji çalışmalarından men hiç bir türlü böyle hayırlı hayırlı neticeler beklemeyim. Bunıñ soñu çirkin olacaq ve tek rusları orada daa ziyade böyle köstermek içün neticeler olar uyduracaqlar. Yani biz bütün dünya demek miras cedvelinde Han Saray bu cedvelge kirsetilgen. edi, amma bu cedvel poperedniy spısok dep aytalar, yani ön cedvelge kirsetilgen edi, YUNESKOnıñ bütün dünya, demek, mirası. Ve andaki esas şartlar sırasında bu autentlikniñ saqlanılması ve eger, misal, restavratsion faaliyetler alıp barılsa, bu aqiqiy, demek, materiallardan yapılması kerek, amma olar, bilesiñiz, işte, kirametlerini çıqarıp, İspaniyadan ketirip, başqa, demek, çerepitsa kirametlerini qoydılar ve tamamen deñiştirdiler. Yani, bu bizim artıq YUNESKOnıñ bu bütündünya miras resmiy cedveline kirmek imkânımıznı yoq etemi, ya da kene de bu imkân olacaq, artıq bilmeyim, Qırım işğalden qurtarılğan ve biz anda qaytqan soñra? 2010-cı, on bir, 12-nci seneleri orada çoq büyük böyle Birleşmiş Milletler, UNESCO tarafından yardımlarınen, aslı birinciden bu Avropa Birligi yardımınen, çünki olar böyle bir proje qabul etmiş ediler ve olarnıñ yardımınen UNESCO taraftan oraya kelip ekspertler Qırımda yerleşken eki tarihiy askerini böyle teren ögrenip, eki dosye azırlamış ediler. İşte birisi Hersones, ekincisi Hansaray ve Hansaraynen bağlı bütün oradaki diger eserler, Mangup Kale, Çufut Kale, Zıncırlı medrese, böyle bir kompleks olaraq. Ve işte sıraya qoyduqları vaqıt, çünki 2012-nci sene bu dosyeler azır azırlanmıştı endi, bitmişti. Biz Qırımtatar Milliy Meclis tarafından da vekillerimiz orada çalışmıştı. Dışarıdan gelen alimler, bizim oradaki qırımtatar tarihçileri. Ve 2013-nci sene UNESCO toplantısında Hersones eserini işte YUNESKOnıñ cedveline gidirdiler. Ve 2014-ncisi Hansaray baqılacaq edi. Her bir şey azırlanmıştı, amma bu pisler, rus pisleri fevral ayında 2014-te Qırımnı zapt ettiler ve bu işler elbette toqtatıldı, çünki ruslar buña hiç bir türlü yol vermediler ve vermeycekler. Ve o sebepten işte şimdi bu eserini endi kelecekte de aslı bu qırımtatar tarihinden uzaqlaştırmaq içün işte bütün bu yapqanlarını orada yapalar. Ruslar, Rusiyede de böyle davranıylar aslı. Başqa milletlerin tarihini, eser, saqlanmış eserlerini böyle daa çoq ziyade qıyıştırmaq, doğru alıp barmamaq böyle çalışalar. Tek kendilerin etnik rus eserlerini saqlamağa tırışalar. Dersiñ ki, Rossiya Rusiye kibi olsun, tek ruslar kibi olsun. İşğal etilgen topraqlarda daa çoq beter kendilerini alıp baralar ve diger halqlarnıñ, diger kulturaların izlerini böyle yoq etmek içün işte bütün bu işlerni alıp baralar. Şimdi deyim de, bu şimdi meni diñleyip de biraz kendi fikirinde qalğan, orada ruslara yaqınlaşqan kişiler eger kendi tembelliklerini böyle bıraqıp da ana bu 2-3 kün devamında Yaltadaki olğan toplantılardaki çıqışları bir analiz yapsalar edi, dersiñ ki, orada aslı Qırımda qırımtatarlar yoq. O sebepten bir taraftan mana biz size cami qurdıq, mana biz size onı yaptıq, mana bu hepsi köz yummaq içün. Amma kerçegi olar bu qıçırmayıp yapqanları, qıçırmayıp yapqanları orada hiç bir iz qaldırmamaq, qırımtatarların izini, tek kendilerini orada gerçekleştirmek. İşte böyle devam edecekler ve bundan qurtarılması tek Qırımnı ruslardan azat etmesi. Başqa yolu yoq, başqa ilâcı yoq. Ve bunıñ içün de, demek, Ukrainanıñ daa quvetli ve Ukraina Silâlı quvetleriniñ daa quvetli ve küçlü olması zarur. Bunıñ içün Ukraina Cumhurbaşqanı Vladimir Zelenskiy şimdi Frantsiyağa, bilesiñiz, böyle bir ziyaret kerçekleştirdi ve anda o, Amerika Birleşken Devletleri yolbaşçısı Joseph Baydennen körüşti ve bugün alınğan malümatlarğa köre, Joseph Bayden Ukrainağa nevbetteki yardım destegini açıqladı, bu tahminen 225 million dollarlıq yardım paketi. Nevbetteki paket Ukrainağa berilecek ve çeşit türlü, demek, destekler, çeşit türlü muzakereler ve atta Ukrainanıñ Avropa Birligine muzakerelerniñ startı ile alâqalı destekni Ursula fon der Lâyen seslendirdi bugün. Aqiqaten de Zelenskıynıñ ğarbiy ülkelerge ziyareti çoq verimli ve semereli oldı, amma aynı zamanda, demek, keçenleri Bayden farqlı-farqlı açıqlamalar yaptı. Baydenniñ, misal olaraq, sammitke kelmeycegini ögrendik. Soñra Ukrainanıñ qorçalanması içün NATOğa kirmesi şart degil ve ilâhre ayttı. Yani bir taraftan destekler kele, çoq sevinemiz, diger taraftan çoq raatsızlayıcı açıqlamalar kele ve biraz üzülemiz. Bu adiselerni, bu umumiy halqara, demek, destekni şimdi taqip etesiñizmi? Baydenniñ, siziñ fikiriñizce, bizlerge destegi sadece bu yardım paketlerinenmi olacaq ya da kene de bu NATO meselesine Ukrainanıñ kirmesine yol aça bilecek? Çünki bilesiñ, bilemiz, o, NATOnıñ eñ başında turğan ülkeniñ prezidenti. Bu NATO meselesi, ebet, bilesiñiz, qolay degil, aynı çoq zor. Çünki geçen sene eki yeni, yeniden eki üye orada peyda olmuştı, Şvetsiya ve Bayalada. Kim edi orada? Daa birisi edi. Finlândiya. Ve, Finlândiya, tamam. Finlândiya biraz raat-raat qabul etildi, amma Şvetsiyağa keldiğimiz vaqıt Türkiye qarşı çıqmıştı ve biraz Türkiyeniñ soruları vardı. Ve bu sorular çezilmeyince Türkiye oylamadı, ses vermedi. Şimdi bilesiñiz, NATOda Ukraina NATO üyesi olmadığına olmasına orada öyle devletler var ve birinciden Macaristan ve o sebepten burada biraz çalışmaya kerek olacaq. Amerikaya keldiğimiz vaqıt olar da işte Rusiyenen bu biraz böyle bir apansızdan bir tartışma olmasın deyip işte bazı adımları biraz böyle yavaşlaştıralar. Bu er bir devlet burada kendi menfaatını da biraz baqa da ve böyle qararlar alınacaqta biraz işte kendi isteklerini ya da problemalarını, sorularını çezmek içün kendilerine önemli kören adımlar yapalar. Ve bazı devletler şimdi Ukraina cenk yapqan zamanı NATO üyesi olduğundan qorqalar. Çünki şimdi bir taraftan cenk kete, ekinci taraftan, misal içün, Ukraina NATOya qabul etildi. NATOnıñ beşinci maddesi var. O zaman eger NATOnıñ üyesi birisi başqasınen cenk yapacaq, yapqan durumda olsa, cenk durumda olsa, bütün NATO oña yardım etişi kerek. Yardımlar öyle de şimdi yapıla. Amma NATO üyesi olduğu vaqıt, o vaqıt em askerler, em digerleri de cenkke girişi kerek. Devletler şimdi bu cenkke girmege azır degiller. Amma her bir şey deñişe. Özüñiz köresiñiz, fransızlar olsun, Almaniyada da işte gelecekte olarnıñ askerleri Ukraina toprağında Ukrainaya qarşı cenk başlağan taraflarnen cenkleşe bilirler dey, böyle şimdi fikirler açıqtan-açıq endi seslendirile ve böyle qararlar da alına bilir. Çünki hatırlasañız da, üç sene evelsi Ukrainaya böyle küçlü silâhlar vermege hiç bir devlet yoq edi. Amma 2022-den soñra her bir böyle beklediğimiz. Silahlar geç olsa da ama Ukrainaya gelip çıqa. O sebepten dünya yavaş yavaş denişe ama maña köre NATO üyesi olmaq içün Ukraina, Ukraina NATO üyesi olmaq içün bazı devletler NATO üyeleri cenk bitkenini bekleycekler. Amma Avropa Birligine, ğaliba, daa ertece ola bile Ukrainanıñ kirişi, degilmi? Avropa Birligine orada qapılar biraz ziyade açılmış ve orada Avropa Birligi üyesi Ukraina cenk devamında da olabilir ve orada böyle qorqular yoq. Ya mına soñ olaraq da şunı sormasam olmaz, keçenleri, bilesiñiz, Putin anda farqlı-farqlı açıqlamalar yaptı, demek, em ğarbiy ülkelerine kene şantaj devam ettirdi, em, misal olaraq, Türkiyege de şantajını devam ettirdi, dedi ki, işte, Türkiyeniñ Amerika Birleşken Devletlerinden alğan grantları, işte, destek paraları ve ilâhre, Rusiyenen qurğan ilişkilerini, Rusiyenen qurğan munasebetlerine ciddiy bir şekilde tesir ete bile degen böyle, demek, özüniñ şantajlarını seslendirdi ve ilâhre. Elbet, ğarbiy ülkelerine daima onlarnı seslendire, amma siziñ fikriñizce, Türkiye-Rusiye ilişkilerine bir şekilde bular tesir etemi ve bizge nasıl misal olaraq tesir ete bilecek Ukraina-Türkiye ilişkilerine? Şimdi rahmetli babamı hatırladım. Bu bala ekende köy soqağında ketkenimizde aqşam üstü, işte bilesiñiz köyde nasıl, köpek sesleri kele de, babam der edi ki, balam sen bu köpek sesini biraz diñle de, bazı köpekler seniñ diqqatıñ içün seslerini vereler ve o köpeklerge sen de diqqat ol. Bazı köpekler ise kendi qorqtuqlarından seslerini vereler der edi ve boş boş ses vereler der edi babam. İşte şimdi Putin ve Rusiye ve Türkiye, Putin Türkiye içün bir şeyler qarşı söyledikleri vaqıt bu anavu qorqu sesi kibi maña kele. Evet, Putinniñ her bir söyledigi sözlerine biraz diqqat olmaya kerek, çünki qafadan hasta kişilerin söylediklerine diqqat olmasañ, saña bir zarar ketirebilir bu ruhtan hasta olğan kişiler. Putin hasta bir kişi ve onıñ söylediklerine ille diqqat kerek olur, amma Türkiye kibi devletlerge Rusiyeniñ yapacağı yoq. Ve tek işte böyle biraz şantaj içün, kendisiniñ can ağırtuvını köstermek içün işte böyle bildirebilir, amma o qadarlıq. Büyükten büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Refat ağa, bugün de yayınımızğa qoşulğanıñız ve biznen beraber afta neticelerini laf etkeniñiz içün. Nevbetteki afta körüşkence, sağ oluñız. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar, ve onen soñki aktual meselelerni laf ettik. Men ise bu yayınnıñ, demek, haberlerini, bir qaç haberlerinen de paylaşmağa ister edim. Facebook saifesinde alınğan haberlerge köre, demek, bugün biz Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnen beraber de Qırımtatar Milliy Meclis azası Bekir bey Mamut ve Qırım gazetasınıñ baş muarriri Seyran ağa İbragimovğa binaen açılğan esassız davalar ve Rusiyeniñ olarğa yapqan basqıları aqqında laf etken edik ve, demek, mahkeme bu memuriy davalarnıñ neticelerini de bekleycekmiz, dep ayttıq. İşte, netice peyda oldı, sayğılı arqadaşlar. Demek, Qırım birdemligi teşkilâtınıñ da bildirgenine köre, Rusiyeniñ işğalci mahkemesi qırımtatar gazetası Qırımğa qarşı 300 biñ ruble para cezası ükmüni çıqardı. Qırımnıñ Kiyev rayon mahkemesi böylece Qırım gazetasını, demek, memuriy bir aq bozğunlığı kerçekleştirgeninde qabaatlı olaraq tanıdı ve olarğa tezden 300 biñ ruble para cezasını bermege ve aynı zamanda Rusiye Silâlı quvetlerini diskreditatsiya etkenine dair faaliyetler alıp barğanı sebebinden böyle büyük bir para cezası ükmüni çıqarğanını köremiz. Elbette ki, advokat Lilâ Gemiciniñ degenine köre, imaye tarafı bu kibi qararnı muaqqaq şikâyet etecek. etecek ve bu apellâtsion jalba, apellâtsion şikâyetni mahkemege berecek, dep ayttı. Amma bu qararnıñ pek te deñişecegine işanmaymız, çünki bu künge qadar rus işğalcileriniñ bu kibi şikâyet davalarını qabul etip, özüniñ bundan evel qabul etken qararından vazgeçkenini pek çoq körmedik. Bazı adiseler, istisnaiy adiseler olğan edi, bu doğru, amma bu kütleviy bir şekilde degil. Eger ki açılğan bütün davalarnıñ esassız olğanını qabul etecek olsaq, ki öyle, ve bu davalarğa binaen açılğan şikâyet er daim red etilgenini köz ögünde bulundıracaq olsaq, elbette ki, bu davada da büyük ihtimal red etilecektir ya da bir qaç biñ rublege daa az, demek, berilecektir. Amma bu kene de müim. Ne içün? Bütün bu Rusiyeniñ uquq, sözde uquq instantsiyalarından soñra artıq halqara teşkilâtlarğa ve halqara mahkemelerge muracaat etmege mümkün. O sebepten em advokatlar, em de imaye tarafınıñ temsilcileri bu instantsiyalardan keçmek mecburiyetinde, eger ki halqara mahkemege muracaat etmege isteseler, ki menim fikirimce bu ğayet mantıqlı, çünki Rusiyeniñ mahkemelerinde adalet qıdırmağa, yani, mümkün degil. O sebepten daa bir kere aytam, sayğılı arqadaşlar, keliñiz Qırım gazetasını destekleyik, keliñiz daa çoq insanlarımız abone olsun. Bu em bizim içün, em gazetamıznıñ saqlanılması içün, em de aynı zamanda qırımtatar tilimizniñ inkişaf etmesi ve saqlanılması içün çoq müim, çünki bugünde-bugün işğal etilgen yarımadada muazzam qırımtatar tili ile neşriyat yapqan Qırım gazetamız bar. Körüşkence.